2024-ӧд во заводитчӧм кежлӧ регионса олысьяс банк вкладъясӧн чӧжтісны матӧ 193 миллиард шайт. Тайӧ 15 прӧчент вылӧ унджык кольӧм восяысь. Пасъя, 96 прӧчентыс чӧжӧмыс роч сьӧм. Сьӧмыс воис социальнӧй да бюджетысь вештӧмъяс, удждон содтӧм, Россияса банклӧн ставкаяс ыждӧдӧм вӧсна, пасйӧны банклӧн Коми юкӧнын. С 1 февраля в силу вступила норма закона, которая делает использование банковских вкладов ещё более удобными. Февраль 1-ӧд лунсянь заводитіс уджавны оланпас, мый серти банкса вкладъясӧн нӧшта на кокни вӧдитчыны. Ӧні кредит сетысьяслы колӧ юӧртны йӧзлы, мый вкладыс помасьӧ вит лун мысти. Юӧрсӧ колӧ ыстыны быд ногыс, тайӧ гижӧма сёрнитчӧмын. И телепон пыр, и сообщениеӧн, и электроннӧй поштаӧд, СМС либӧ пуш-уведомлениеӧн. Тайӧ отсалӧ мортлы мӧвпыштны водзвыв. Мый водзӧ вӧчны: босьтны сьӧм банкысь либӧ водзӧ кырымавны сёрнитчӧм. Та кындзи оз вошны и прӧчентъяс.